Góðan dag, ágætu bæjarfulltrúar og áhorfendur sem á streaminu. Þá sit ég fund númer 225 í bæjarstjórn Sveitarfélagsins Voga og biðst velvirðingar á þeim töfum sem hafa verið. En í dag miðvikudaginn 25. september og fundin sitja sá sem hér stendur, Birgir Örn Ólafsson, Björn Sæbjörnsson, Eva Björk Jónsdóttir, Andri Rúnar Sigurðsson, Inga Sigrún Baldursdóttir, Friðrik Valdimar Árnason, Kristinn Björgvinsson og Guðrún P. Ólafsdóttir sem einnig ritar fundargerð. Á dagskrá í dag eru 5 mál, 1 almennt mál og 4 fundargerðir og við förum bara beint í dagskrána. Það fyrsta mál á dagskrá, samþykkt meðhöndlun úrgangs. Og lögð voru fram drög að samþykkt fyrir meðhöndlun úrgangs í sveitarfélaginu Vogum til síðari umræðu og orðið laust hana. Eitthvað sem vill kveða þessi hljóðs? Ef svo ekki þá legg ég hana til atkvæðagreiðslu og vinsamlega skipið merki sem samþykkja það. Það samþykkt samhljóða. Þá það mál 2, 3, 4 og 5. Ég ætla bara að renna yfir það og síðan orðið laust fundargerðirnar. Það sem sagt bæjarráð Sveitarfélagsins Voga númer 408, fræðslunefnd Sveitarfélagsins númer 110, frístund- og menningarnefnd fundargerð númer 117 og skipulagsnefnd fundargerð númer 63 og orðið laust. Björn, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, mér langar að drepa þetta niður í fundargerð bæjarráðs númer 408 og mál þar númer 4, búsættu úrræði fyrir börn með fjölþættan vanda. En þetta mál var á dagskrá þessa fundar. Og í bæjarráði var lagt til að samþykktir að fela teymistjóra heimild til þess að leita tilboð hjá einkaaðilum til að tryggja barni tímabundna örugga búsetu, en þarna verið að tala kostnað sem gæti verið 12-15 milljónir á mánuði fyrir þetta sveitarfélag. En þetta nú þannig upphæðir að ég sé ekki hvernig sveitarfélagið ætti að standa undir þeim og var málinu frestað og bæjarráð bókaði eftirfarandi bókun sem mig langar að leggja til að verði bókun bæjarstjórnar. Að lesa hana hérna upp. Bæjarráð frestar afgreiðslu málsins, bæjarstjóra falið að óska eftir fundum með ráðherrum þessa málaflokks og þrýsta á þjónustúrræði á vegum ríkisins fyrir börn með fjölþættan vanda. Ótækt að fótum sé kippt undan rekstrargrunni sveitarfélaga vegna úrræðaleysis í málaflokknum, þar sem byrðin nánast alfarið velt yfir á sveitarfélög. Jafnframt harma bæjarráð sveitarfélagsins að börn með fjölþættan vanda líði fyrir úrræðaleysi og fá ekki viðeigandi þjónustúrræði. Já, eins og ég sagði áðan, þá langar mig til að leggja til að þetta verði fært inn í fundargerð bæjarstjórnar sem bókun bæjarstjórnar. Og ég þú biður bara væntanlega að gefa merkið þá eftir. En ég vil kannski geta þess líka að þetta mál verður á dagskrá á SSS núna helgina og þeir eru væntanlega búin að fá senda ályktun sem verður lögð fyrir fundin til ykkar í tölvupósti. Ef hún ekki komið núna þá hún væntanlega að koma bara á eftir. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Björn. Og ég ætla nú að leyfa mér að taka undir orð Björns þetta mál og með þeim orðum að biðja bæjarfulltrúa þeir sem eru sáttir við að leggja þessa bókun fram óbreytta úr bæjarráði í bæjarstjórn. Gefa mér merki það. Það samþykkt samhljóða. Orðið laust þessa og aðrar fundargerðir. Andri, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir, forseti. Mér langaði að ræða þessum 2 mál í fundargerð skipulagsnefndar. Þar göngu- og hjólastígurinn milli okkar og
Reykjanesbæjar og það er viss vonbrigði að verða ekki hafnar neina framkvæmdir á honum núna í ár, en maður bara vonar það besta og þarna er samtal milli sveitarfélagana og HS Veitur líka sína þessu verkefni áhuga með að leggja þarna hugsanlega vatnslögn með, og vonandi þýði þetta bara að verði hægt að leggja stíginn bara í heild sinni á milli sveitarfélagana innan þess að á undan þeim tíma sem var áætlað að klára þetta, því að átt að gefa þessu 3 ár að vera klárað. Þannig vonandi bara kemur eitthvað gott út úr þessu í staðinn, eitthvað betra. Og svo langar mig bara aðeins að nefna með skóla og leikskólamálin þarna, við ræddum í nefndinni framtíðar plön með það og við þurfum bara að spýta í lófana og bæjarfulltrúar og embættismenn sem koma að þessu máli, við þurfum bara að fara að vinna að hörku í þessu verkefni, því fyrr sem við erum komið með þetta á hreinu því betra bara, því sveitarfélagi vex alveg ótrúlega hratt núna og við megum ekki missa af þessu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Andri. Gott þú komst inn á þetta með hjólastíginn, sérstaklega í ljósi þess að eins og þú segir þetta frestaðist, en það er svona ánægilegt að heyra utanfrá að þetta mál hefur bara mikinn áhuga hérna á svæðinu. Menn eru búin að sjá gildi í þessa hjólastíga og göngustíga, þeir skipta miklu máli og ég vona bara það sama að framgangu verkefnisins verði bara með þeim hætti að við sjáum þetta fyrir en síðar. Og svo er auðvitað með þessi stóru verkefni okkar varðandi leikskóla og grunnskóla að það einmitt kallar á bara mikla vinnu bæði í nefndum og svo líka bara í vinnuhópum til þess að ná tökum á þeirri uppbyggingu sem er í gangi og mæta þeirri þörf, þannig að það er alveg rétt, því fyrr sem við förum að stað þeim mun betra. Orðið er ennþá laust fundagerðirnar. Nú, ef enginn ætlar að kveða sér hljóðs frekar og áður en í slít fundi, þá langar mér bara að minna á íbúafundin á morgun, íbúafund Almannavarnanefndar Suðurnesja utan Grindavíkur og Sveitarfélagsins Voga, sem hefst klukkan 8 og þar verða mörg erindi og mjög mikilvægt fyrir íbúa að fylgjast með því, þannig að ég bara minni á hann og minni einnig á það að honum verður strengt fyrir þá sem að heima sitja og eiga ekki heima gengt. Og með þeim orðum þá slít ég fundi númer 225. Takk fyrir.